Kust see tüdruk tuli? Kas ta tuli tikutoosist? Postkastist? Pudrupotist? Tüdruk tuli ema kõhust. Kuidas sul see tunne oli, kui sa seda etendust tegid? Mul oli, sa mõtled proovide ajal, oli mul tore tunne. Sest mulle meeldib mängida ja siis ma sain proovida ajal mängida. Mul on paha tuju peal! Ema! Võta paha tuju ära! Ema! Kuidas sulle etendus meeldis? Mulle meeldis väga hästi etendus. Mummi, tule aita! Mummi aitab! Mulle endale meeldib võib-olla lumemees naist teha, kuna ta algul tundub ohtlik ja siis ma proovin teha nii, et ta ei oleks ohtlik. Kas sulle tundus lumemees ohtlik? Ei tundunud. No siis mul läks hästi ju. Veidi tundus. Veidi tundus, jah. Aga pärast enam ei kartnud. Ja tüdruk kiljutas ehmatusest. Sul kaisu loom on? No üks on. No siis on kõik okei ju. Kas sulle meeldib etendusi mängida? Ja kui on selline tore publik nagu teie täna olite, siis on väga tore mängida. Mis sulle siin loo juures kõige rohkem meeldib? Mulle meeldib siin loo juures see kõige rohkem, et ma ei mängi arvutis, ma ei mängi nutitelefonis, vaid et ma mängin päriselt. Ja siis kuulis tüdruk sinise häält ja see ütles, joo, ma olen sinine, ma olen sinu ema vangi võtnud. Kas sul on lemmik mänguasi? Jah. Milline su mänguasi on? Ta on kaisuloom ja ta on pehme. Kas sul hirmus ei ole lava ees olla, kui kõik siin vaatavad? See on niimoodi, et nagu iga asjaga, kui sa teed midagi alguses esimest korda, siis natukene on hirmus, sest ma ei tea, kas ma veel oskan ja kas mul tuleb välja. Aga kui ma olen seda asja rohkem teinud, siis ma enam ei karda. Ma arvan, et sul on samamoodi. Näiteks viiulimänguga. Kardad? Meil väga. Ei karda, Anja. Kui sa oled harjutanud, siis ei karda. Aias kasvas erinevalt talvi. Tüdruk korjas ühe vesikupu. See ei ole sinine. See on kollane. Vesikupu kollane. Mis värv sulle kõige rohkem meeldib? Mulle meeldib tegelikult sinine. Aga mulle on hakanud meeldima ka roheline, sest on looduse värvi. Aga sinine on ka, tal on nii palju erinevaid siniseid on maailmas olemas. Mida sulle kõige rohkem meeldib mängida? Xboxis. Xboxis või? Mida sa mängid Xboxis kõige rohkem? Minecrafti. Mis tunne sul oli selles rollis mängida? Ma arvan, et ma elasin talle kaasa. Et kui, ma ei tea, kas sa mängid veel nukkudega või kas sa mäletad veel, et kui nukkuga mängid, siis sa nagu oledki tema juba peaaegu, on ja. Natuke veel mängid. Mängid, on ja. Minu mõelest on ka mängid, on tore. Kas sul süüa anna? Mul on kõht tühi. Oh jah, mul on laeva kuivikuid. Hipsti, või. Aga millise nukuga sina oleks tahtnud siin tükis mängida? Mina oleks tahtnud ikka selle tüdrukuga. Aga kas sa lumemes naine oleks tahtnud olla? Natukene. Karolin, mis sinu lemmik värv on? Mulle meeldib lilla ja roosa. Aitäh, aga kas sulle klitter ja sädelus ka meeldib? Jah. Oleks vaja päästa ema. Kus siin on
sinist. Aga mis sul meeldib veel koos emme-issiga teha? Tavaliselt mulle meeldib emmet aidata õmblemisega, kui ta parandab mu asju. Mulle meeldib emaga küpsetada ja isaga meeldib mängida. Monopoli ja kludat. Me mängime aga kõige rohkem issiga, no, tihti seda kabet ja siis ma võidan kogu aeg issid peaaegu. Monopoli mängida. Mida te õega koos mängite? Me teeme legodest autos ja mängime legodega. Aga kas sa väikese vennaga ka mängid vahel? Jaa. Mida sa väikese vennaga mängid? Meidust. Mängida on tore, mängida on lahe, mängida on äge. Nutitelefoni võib mängu kaasa võtta, aga kogu aeg nutitelefonis arvutis mängida ei ole äge. Oma peaga välja mõelda on veel ägedam.